I den otro informe, ainda tin outomobilistanan ku no ta tuma den konsiderashon ku nos tráfiko tin un miembro nobo. Den pleno ora di mèrdia den Havenstraat, tráfiko a pega. E motibu? Un vèn a aksidentá ku e tram nèt n'e T-kruising di Havenstraat pa Weststraat. Nos mester menshoná ku ainda e tram ta hañando hopi difikultat pa integrá den nos sistema di tráfiko. Esaki mirando ku diariamente e ta konfrontá retonan manera vehíkulonan mal stashoná ku ta impidiele pa sigui kore, outonan di karga ku kier baha merkansia mas serka posibel di e negoshinan ku tambe ta impidí e tram pa sigui riba su ruta, òf outonan ku no ta pone atenshon di su eksistensia i manera nada ta sigui kore. Komo konsekuensia, aksidentenan manera esun aki ku nos a logra kapta ku nos kámaranan. Den e kaso partikular aki, nos por a nota ku e vèn no a duna e tram preferensia i danki Dios e daño material tabata uno mínimo. Nos kier konsientisá outomobilistanan un biaha mas pa pone mas atenshon den tráfiko spesialmente den nos sentro di siudat. Kòrda ku tin rutanan ku a keda ahustá i awor no ta di dos via mas, por ehèmpel esun den Weststraat. Ahustashonnan ku a keda hasi pa akomodá e miembro nobo den nos tráfiko ku ta e tram. Si bo tin purá, ta konsehabel pa bo evitá e kamindanan aki i esnan ku ta frekuentá e ruta aki kòrda ku tin dos tram ta kore regularmente den e área aki.